bái bondú ól asé, iínoré mor torfóttu bicí cúkuriya ar salam ar pec. Ar hás gorí Arkanor zobinor mazé añárar Nagiháça decor mazé Arkanor zobinor mujahid báiyain zedún niki gorónor bútore asé, añárar báiyain, iínoré añár torfóttu becá bicí cúkuriya ar becá bicí salam ar házar házar cúkuriya salam. Bicí duwa gorír. Ar baade yíantu zai aró ki buli hoilé Bangladecór focacon, pablik báiyain, zedún niki gobormentor, zedún niki hókumotor báiyain asó, iínoré añár torfóttu becá bicí cúkuriya ar salam. Decóitta báiyaindóre yó. Toi arekkán hotá ki buli hoilé, ar Daktor Yunus, Daktor Yunus, onoré hoóidde, onoré onuród gorír, bicí cúkuriya gorír, tuáñlla duwa gorír, Allah hédayet gorók tuáñre, Allattú magir. Fura gobormentor, Bangladecór gobormentor báiyaindólla becá bicí hédayet magir, duwa gorír, cúkuriya. Ar de asé añárar Abu Ammar Jununi, zibá niki Háfez Ataullah, komandar, añárar Háfez Ataullah, Háfez Ataullah komandar zibá hoó, híbaré tuáñra becá bicí tuáñra zai zulum gorór, ar de asé híbaré bicí toblik dór, híbaré de asé bicí dukkót dór, híbaré de asé ar bicí de asé añára fura Arkanor zobinor zedún niki mozlum Rohingya báiyain ól así, maa boinain ól así, tuáñra yó musolman báiyain, añára yó musolman báiyain. Ar de asé añáráre fara, añáráre de asé dece bidece Rohingya báiyaindór becá bicí hañdor, becá bicí durót tolat félai dór. Kamiyabir hásil nogorór, kamiyabir mazé nuanór, añárar musolman báiyaindóre Arkanor zobinor, tuáñttú dilottú eradaf giyé goi fán lagir añáráttu. Daktor Yunus, hás gorí hoóidde íba Daktor Yunus, añárar Abu Ammar komandar Ataullah, híba aziya midiyar mazé uçá foré de héndilla manúic noó, alhamdulillah. Aziya midiyar mazé aníyaró de asé, átot mazé hora mari, átot mazé áte dhénge hora mari aró híba de asé héddur acámi noó. Híba héttor acámi noó. Híba sádaran. Híba sádaran musolman. Ibá óilde Arkanor zobinor komandar, mujahidor. Ibá eggúa komandar. Ibá óilde sáfsa musolman. Sóiyi sóiyi musolman. Abu Ammar Jununi Ataullah. Fare zane, decíte zane, sára duniyai zane, dece bidece zane. Abu Ammar Jununi komandar Háfez Ataullah hoddúror takkar mazé foóñiccé goi de. Híba hoddúror manúic, eé? Tuáñra ze zulumgún gorór, ze beizzotigún gorór añáráre, hácoror kiyamotor din foijjonto añára, kiyamotor maçor mazé, hácoror kiyamotor maçor foijjonto añára Allar dorbaror mazé tuáñlla maf nái. Kiyamotor dinot to maf nái, añárar Arkanor zobinor Rohingya báiyainde, zedukkún mozlum Rohingya báiyain asé, híbare sai roiyé, íbaye tuáñra Arkanor zobinor Rohingya báiyainde de asé, maf no dibó tuáñre. Tuáñttún asé háyat, umor, moot asé, bekkúnor fisé asé. Yiáno monot rakíyo, yiáno monot rakíyo. Mora foribó de yiáno monot rakíyo. Añára Rohingyar gorib, añára mozlum Rohingyar hañdódde no. Lekin tuáñr fisari aibó, incállah, biiznillah. Ya Allah, tui goris Allah bisar. Allah goris tui bisar, Allaye goribó bisar añárar. Añára fura Rohingyar, Allaye goribó bisar. Tolle bole, rote bole, nafarir diri. Añára mozlum Rohingya nafarir diri. Añárare, añárar zibá mozlum Rohingyar, añárar komandar, lidar asé, Háfes Ataulláre bañdí raikkó de, tuáñra jeilor mazé gereftar, jeilot gereftar goródde, tuáñralloi bole hole horai no faredde ri, añára Rohingya báiyain de. Mane, lekin Allah uggúa asé, ze Allaye banaiyé, hé Allaye kiyamotor maçot juab, isab kisab asé. Yián monot rakíba. Daktor Yunus, kiyal goríyo. Daktor Yunus, monot rakíyo. Moutor dhor rakíyo. Hóbordar. Hodin hanaibá añáráre? Rohingya báiyaindóre hodin hanaibá? Incáallah, Rohingya báiyaindóttu Allah asé. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ze Allaye banaiyé, hé Allaré dóri tákile Allaye rasta kúli dibo laibo, incáallah. Monot rakíyo. Íba terrorist no. Abu Ammar terrorist no. Abu Ammar hoóde íba terrorist no. Íba óilde añárar matár tas. Fura Rohingyar. Fura Rohingyar matár tas íba. Allah baade. Beci acá gorí táikke Abu Ammar Jununi Ataullah, añárar commander. Beci acá gorí táikke añára. Fura Rohingya acá gorí táikke de. Íba fura Rohingyar commander, leader. Joldittú joldi rahái gorí diba buli acá gorír. Joldittú joldi. Joldittú joldi rahái gorí diba buli acá gorír. Hóbordar. Demagot gólai loiyó, zehénot monot rakíyo. Allah asé de yián. Aziya hora mari aró áte thénge, añárar Abu Ammar commander Ataullah sábore edún bezzoti goródde. Hé, dece bidece dahódde, midiya tulódde íbare. Íba hedduror manúic no, íba sóiyi sóiyi musolman. Sóiyi sóiyi rastat zoi íba. Íba din Islam loi duñredde manúic, dinolla duñredde, dinolla jihad goredde, nizor Arkanor zobinot. Aziya añárar mozolum Rohingyare de asé norom faiyerar. Aziya de asé fiçor uore uri dara báñgodde. Allah asé, no faribá. Hóbordar. Ar de asé íba midiyar mazé uça foredde manúic no, íba midiyat tula foredde manúic no. Endilla uggúa manúic íba. Mogore bol doódde, Mogore dahódde, Yuhudire dahódde. Hé? Añca boódde, Yuhudire añca boódde. Musolmanore hana bor, Yuhudi Nosarore de asé bol dor. Hóbordar. Háyat beci din no, 70, 80. Háyat 70, 80. Héçe zodi din mozin soli faijje de óile, Allaye háyat bará dibo de. Buijjó né? Daktor Yunus, monot raikkó. Allaye becók zane, Allaye becók buzer, Allaye becók deker. Te hás gorí na, Allaye añára mozolumor sókor faní zin forer, uggúa bettó no zaibo. Hámaká honódin Allaye, añára ze Allar bonda óidde tákile Allaye hámaká honódin sók tuli saibo, át tani át tani loibo. Ba añára dorjattún añára loi no aile añára Allaye át firi sai diyé na, át tani loi kulot tulibo. Ya báca moddí. Hás gorí na, mor mozolum maa boinain, baf báiyain, ekkán hotá añárattún monot rakón sa, hon hotá gán hoilé, añárar mara cíkaye añárattú itihas forai felaile añárar beci bodda gunagaror bútore boinno, bodda munafekor hátare zaiyum boi. Hon itihas hon gele añárar zendilla niki añárar Cék Burhan asé, Janab Ataullah Abu Ammar Jununi asé, engila engila hodún komandar añárare mara cíkaye, há no cíka, mara beci cíkaye de. Te añára mara zehón cíki, añárattú mara mai ki gorá foribó, toiyar ó foribó. Te añára ítara itihas foraile añára duniyar uore beci bodda gunagar óiyum. Ítara bálai mon no rakíle añára duniyar uore beci ki ói zaiyum boi, durot tola zaiyum boi. Ya ki duk fai, mutare duk fai, inda acá asé. Engilla añára beci luk giya gorí solile. Añára zetará niki sullukot así, etará zodi sullukot, etará zodi átiyar dóri dóri giya dóri dóri gele, incállah, dua añárar honodin decór mazé zaiyóna, Mog Buddhistor mariyóna, añárar dec, añára ki gorí faijjum, giya gorí faijjum. Allah tui kobul gorí lo Allah. Allah tor hodún Allah mozlum hodún koum Allah. Allah gura gara masum bacca Allah. Dom mazé haçi mari feler. Allah rep gorér. Allah onore no fura di féler Allah, onor tal mala der Allah. Allah tui dekó na. Allah tui banaiyós añára hodún mozolum koum. Allah tor cáne añára guná hata goijjí de Allah, de añára edún duk dór. Hás gorí aziya añára beci nirúc koum ói giyói. Zaga ba zaga, zaga ba zaga añárare Rohingyare zulum ottasar gorédde dekír. Añára Allar hañsé iman ainnúm, Allar hañsé amodor cúruttún touba gorí, zetará niki munafekor hatar giyé giyé tará touba gorí na abar sáni gorí iman ainnúm. Kiyólla hoitó gile Allaye bála hamor mazé dawot dito hoiyé, bura hamottú rukito hoiyé. Añára aijja bura hamor mazé sát dir, bála hamor mazé sát no dir. Bála 10 zon tákile, dui zon zodi giyé tákile, hóraf tákile, ó 10 zonoré dui zone thani loi zagói taré. Kiyólla cótane ekka ekka bút beci de, cótane ekka ekka beci dhake. Kiyólla yián hórafi rasta de yiánor mazé duniyai asé de. Kintu ahérat to hoçé balair mazé. Te ahérat to sinta gorí dóri gele añárattún kontrol gora foribó, sofol gora foribó. Añára mozolum hodún koum. Allah tui becók dekór, becók zanos Allah tui. Allah tui kúñça sar Allah. Ettór asman, ettór zobin. Allah tui tiyai gorí faijjós. Allah tui boro harigor Allah. Allah tui añárar mozolumor dua, honó uggwá dua Allah kobul gorí na Allah tui añárare, añárar zobin, añárar otór na añárare giya gorí de Allah. Allah aijja tor giyar mazé Allah musolmanor decor mazé Allah aijja mosjid bani hárir ekkán. Allah tor ebadot gor, ebadot gorí de ebadot gor. Giya gorí no hárir Allah. Balai gorí no hárir, nam gorí no hárir, dua gorí no hárir, giya gorí no hárir Allah. Hodún kafer ókkole, hodún agura fúna Mog, muti faino dóre koum, Buddhist. Inora to ma añára hodún la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah hoijjí de musolmanor mazé Allah. Añára hodún musolmanor Allah, hodún mutora koumor átor mazé Allah jan boccic gorér. Moot gorér. Allah hodún agura fúna Mog, dhulu mare Mog. Allah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah hoijjí de musolmanor moot gorér, gorí ítara átor mazé Allah. Allah tui kengóri bordac goros Allah. Allah añára de bordac gorí no farir. Allah hás gorí na Allah, añára hodún beci nirúc koum Allah, duniyabir mazé Allah tui añárare sahara, otór dibolla Allah. Añára zedún niki mozolum maa boin así, ítara dilor mazé hedayot forma Allah. Amin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bangladece añárare honó thaimor mazé, honó giyar mazé honó modot goijjé de nái. Ar modot goijjé, añára Rohingya maa boin hodún zaga yiánor mazé giyé, yiánor mazé sára diyé, sára kintu eénde diyé de no, thiañ di diyé de. Te eénde billion billion thiañ diyé na zaga yiánor mazé bosóti gorí tar de añára Rohingya. Kiyólla hoilé, hon haron hoilé, thiañ faile zaga de bate dibo. Aijja kaferor dec, giyar dec, yián no er, thiañ hoilé bout, bout kessú gorí fare, gorí fare. Te hás gorí yián Bangladece beci zulum goijjé. Beci zulum óiye añáralla. Ekkán hotá. Hon hotá zulum óiye de hoilé, añára zibá niki Cif Janab Ataullah Abu Ammar Jununi Hafizullah asé. Ibá sáñte ar zedún murubbi hozorot ókkol asé, bái bondú ókkol asé, membar ókkol. Aijja bout din ói giyói, rimandor mazé tulé lamar, rimandor mazé tulé lamar. Toi añára Rohingya sógore mani hánar mozolum hodún koum, añára hodún beci sóñço koum Allar giyar mazé. Kintu Allar nozdikor mazé beci bodda, añára hodún bodda ki musolman de yián bodda ekkán hók. Kintu añára Mog Buddhist ottún ki beci sóñço koum, nirúc koum. Allaye sailé añára fare, añára hodún mozolum koum. Allaye banai faijje, Allaye añára sahara dibolla toufik dit fare. Te Allar hañsé cúkuriya gorón sa, Allar hañsé dua gorón sa. Hon hotá Allaye za goré, ta bála Allaye goré. Ekkale duk óile ekkale cúk óiye de endilla uggwá acá asé añára Rohingya hotár mazé. Te hás gorí yián añára beggúne ki goijjum hoilé, e hotágan mone raká óibo, añárar zedún niki Rohingya bái bondú ókkol así beggúnottún, murubbi hózorot así beggúnottún. Añár hotá gura fúinno, one hotá gán hoilé, añáráre Bangladece ze zulum goijjé, zulum ibá añáráttun mone rakón za, Allah beci dure no, Allah beci hañsé, buijjó niya? Allaye honódin Bangladecor zobin manúic ínoré, Allaye honódin añáráre, honódin Allaye añáráre ki engele rakíbo né? Añárar, no hone añárar nati futuindóre rakíbo to. Hámaká ítara óile azadi gorí honódin decór mazé goli faribó. Te Bangla ín hámaká añárar decór mazé zailé, añárattún engela gorí ana, Bangladecor uggúa giya bilai farailé to mari fela foribó. Te ende bilai, bilai. Bangladec ita. Kiyólla hoilé, Bangladece añáráre bála goijjé, bála honnán dahái do. Ze honó uggúa bái murubbi hózorot zanilé. Bála uán dahái faribá honnán, sára diyé de yián ekkán. Yián honó sára sungor sung diyé de no. Yián tiañi diyé de, tiañi raikké de. Tiañ aññí diyé de nengé sual goillé, sual goródde dekíle tiañ bóza toiyér, yunut toiyér, buijjó niya? Boro boro dec ókkolottún ítarallá baizar ókkol zaga inor keraya, giya ókkol bout kessú zar. Ar ítara yián mazé kemfor mazé kemp banai ana Rohingyar sára diyé yián mazé ítara hoddúr unnoti gorí faredde, hoddúr thutham ói faredde ítara zane. Añára Rohingya ókkole dekír. Hás gorí ana e hotá mone rakím, añára hoddúr beci cóñço koum, Dhaktor Yunus sar. Toi añára hoddúr mozulumoré sogór faní hanot de, dece bidece, dece bidece añára hoddúr Rohingya beci dukkót.